Adriel Montanari tiene 23 años y espera ansioso su oportunidad. Con mucha adrenalina, con ganas de salir a dar lo mejor de mí, a disfrutar y con nervios. Ahora sí estoy con nervios. A pesar de los nervios, Adriel sabe que deberá dejar todo sobre el escenario si quiere seguir en La Voz Argentina. Llegó el turno de Adriel, ¿cómo estamos? Sí, el nivel de nervios, la madre ya está llorando. La madre ya está con lágrimas en los ojos, tiene tiempo. El padre también, y ahí llegó. Ahí está. Me quedo callado, soy como un niño dormido que puede despertarse con apenas solo un ruido. Cuando menos te lo esperas, cuando menos lo imagino, sé que un día no me aguanto y voy y te miro y te lo digo a los gritos y te ríes y me tomas por un loco atrevido, pues no sabes cuánto tiempo en mis sueños has vivido, ni sospechas cuánto te nombré. Yo me doy por vencido. Yo quiero un mundo contigo. Yo juro que vale la pena esperar y esperar y esperar un suspiro, una señal del destino. No me canso, no me rindo, no me doy por vencido. Yo tengo una flor de bolsillo, marchita de buscar una mujer que me quiera y reciba su perfume hasta traer la primavera y me enseñe lo que no aprendí de la vida, una señal del destino. Puma. Eso está dentro del programa. No me doy por vencido. ¿Tu nombre? Adriel, Veo que trajiste mucha hinchada. muy contento. Sí, Mucha gente a apoyarte, muy bien. gracias. Me gusta eso. Bueno, hiciste una canción de un gran amigo mío, que es Luis Fonsi. La verdad que me gustó mucho lo que hiciste, pero no llegué a conectar del todo realmente con tu interpretación, con el feeling. Así que, bueno, me alegra por lo menos saber que el Puma, acá el Gran Capitán, te eligió para que sigas en el certamen. Bueno, Adriel, no es porque hayas traído hinchada, ¿ok? No es porque tenga más gente aupándote acá, sino porque cantas bien. Pero vamos a hacer un trabajo para que te parezcas menos al original, a Luis Fonsi. Tienes un registro vocal importante, pero yo quiero que seas tú. Y en eso es que vamos a trabajar. Bienvenido. Bueno, ok, va a ser un buen trabajo. Bienvenido. Bienvenido, loco. Felicitaciones, ¿eh? Bien. Gracias.